Hei āpōpō whakamaharatia ai te rautau mai anō i te urutomotanga o te pā o Rua Kēnana i Maungapōhatu e ngā pirihimana mau pū. He hītori e mau roa ana ki ngā uri o Tamakaimoana e takatū atu ana ki te whakamahara i tērā rangi mōkinokino i riro ai ngā whenua o ō rātou tūpuna. Kei Maungapōhatu, arā, kei te puku o Te Urewera tō tātou tangata a Kereama Wright i tēnei wā tonu nei. Nei rā tana pūrongo. Kua tahuna ngā ahi e tahitahia ana te marae. Mo te rangi kua aua atu te wā e tāria ana e Tamakaimoana. Kia ea nā toto i marini Maungapōhatu, nā whakatakatūhana i a rātou, i te hāhi i noho i konei, te hāhi o Rua Kēnana. Mai tērā wā ki tēnei wā kai reira tonu e aroha ana. Kāre anō i ea te toto i roto o Maunapōhatu. Haere mai ai ngā uri o Rua Kēnana me wāna tini apataki o te Hāhi Iharaira i ngā tōpito o te motu, ki te hāpai ake i ngā mahi o mua, o muri anō hoki. Kei te whakarite ēnei mō nā, mō nā putiputi, mō nā tepu ā, mō te hākari āpōpō. Ēnei mahi katoa hei whakamahara i te tuarua o Paengawhāwhā 116, te rā i whakaeke mai ai te Kāwana ki runga o Maungapōhatu ki te mauhere i a Rua Kēnana. I roto i ngā kōrero o ō mātou pākeke, e 72 nā mea i haramai. He rahi ētahi i whara i roto i ngā māmautana i waenga i ngā pirihimana me te iwi i konei. E ai ki ngā puka hītori, tokorua ngā Māori i pūhia kia mate, heoi he kōrero anō wā ngā uri. E rua nā Māori, kotahi te Pākehā i mate i roto i tērā, tērā wā. Ko te tuatoru, he pirihimana. Kāre anō au i kite e tuhia ana tēnā. I tahuna te pirihimana nei. Ā, kai roto hoki i ngā waiata a Tamakaimoana e mau ana ngā kōrero mō te tāhae rawa me te pāwhera i te tamāhine a Rua. E kī ana he teke māwhera ki rau o te tanata. Kai reira wētahi o nā kupu pērā. Ahakoa utua ki te aha, ka mau tonu tērā, kai roto tonu hoki i te whenua tērā toto. He mamae ka mau roa, engari ko te wawata ka ngāwari ake āpōpō. Kia kore e riro mā nā mokopuna tuarua rawa e whakatutuki tēnei āhuatanga.